Hiç kimseye daha önce söyleyemediğim bir sırrımı açıklayacağım size. Benim için ev temizliğinde bana en çok kısır döngü gibi gelen şey süpürge temizlemek. Süpürge bütün evimizi temizliyor. Sonrasında da biz o süpürgeyi temizliyoruz. Böyle düşününce de size de mantıksız gelmiyor mu? Evet, biliyorum. İyi bir performans almak için süpürgemizi düzenli olarak temizlememiz gerekiyor. Ama bu kısır döngü benim canımı sıkmıyor değil açıkçası. Sizlerin ev işlerinde en çok kısır döngüde hissettiğiniz, yapmayı hiç sevmediğiniz ve saçma bulduğunuz şeyler neler? Merak ediyorum. Ve benim gibi süpürgeyi temizlemek size de saçma geliyor mu?